Ҫуллахи вӑхӑтра республикӑри театрсем сезона вӗҫлеҫҫӗ, гастрольсене тухса каяҫҫӗ. Апла пулин те хӑшӗ-пӗри халӗ те тӑван залта куракансене йышӑнать, премьерӑсемпе те савӑнтарать. Ҫак самантра Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче «Пихампар чунӗ манра» икӗ пайлӑ мюзикл пырать. Ыран ҫӗртмен улттӑмӗшӗнче тата 19-мӗшӗнче театрта кӑҫалхи премьера «Сурхури сӑри» икӗ пайлӑ драма пулать. Сӑмах май, ку спектакле Петр Осипов драматург ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пьесӑри ӗҫсем революци вӑхӑтӗнче, 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче чӑваш ялӗнче пулса иртеҫҫӗ. Сюжет ҫав вӑхӑтри хӗрарӑмӑн йывӑр шӑпи пирки каласа парать. Унсӑр пуҫне театрта тепӗр тӑватӑ спектакль кӑтартма палӑртнӑ ку уйӑхра. Ыран Николай Корчаков режиссерӑн асӑну кунӗ пулӗ. Ҫак кунсенче вӑл 70 ҫул тултармаллаччӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче вара ыран чӑваш халӑх артистне Айдар Хисамутдинова халалланӑ концерт иртет. Артистсем унӑн паллӑ ӗҫӗсене аса илсе балет номерсене кӑтартӗҫ. Ҫӗртмен 20-мӗшӗнче ку театрта оперетта фестивалӗ уҫӑлӗ. Пирӗн артистсем кун валли «Веселая вдова» спектакль хатӗрленӗ. Икӗ кун кӑтартӗҫ ку премьерӑна. Ытти регион артисчӗсем те хутшӑнакан фестиваль 30-мӗшӗнче вӗҫленет. Вырӑс драма театрӗн афиши те ҫуллахи спектакльсемпе пуян. Паянпа ыран кунта Хусанти ҫамрӑксен театрӗ гастрольсемпе тӑватӑ спектакль кӑтартать. Два старых краба с нежным панцирем тата Учитель танцев премьерӑсене куракансем умне ҫу уйӑхӗнчех кӑларнӑ-ха. Ҫӗртмен 27-мӗшӗнче вара кунта Иван Тургеневӑн «Отцы и дети» драмине пахалама йыхравлаҫҫӗ театр ӗҫченӗсем. Пукане театрӗн ҫуллахи репертуарӗ те ҫӗнӗ спектакльсемпе пуянланӗ. Ҫӗртмен 29-мӗшӗнче кунта «Мой дадыр» музыка спектаклӗ пулӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ ҫӗртмен 29-мӗшӗнче «Шинель» пластика драмин премьерине йыхравлать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова хатӗрленӗ.